Bapak, entah punya motor nih, Bapak. Bapak, entah punya motor. Siapa sih, Le? Panggil gua mulu, mama lu ora apa? Kayak kambing ke cekek lu ah. Sewot banget, ada apaan tau? Bapak. Bapak ya. Motor ini mahal juga. Siapa lu ini? Motor, Pak, otol. Buset deh. Ini motor begini lu beli. Ya, adus ini. Adus-adus kentut. Ini berapa duit? Mahal. Berapa duit beli? 2.500.000. Aduh Ale, ampun lu kapan pintar sih? Mana motor lu korengan begini? Sekarang kan gua kasih duit 5 juta, 2,5 juta lagi mana? Nah, itu dipakai. Kalau buluk mau degul dipakai duitnya 2,5. Buat apa? Si buluk masih degul, duit 2,5 dipakai. Gua bingung nih bocah. Katanya buat beo-beoan, Mbak. Si dagul atau masih buluk. Apaan sih beo-beoan? Gua nggak ngerti. Nih kalau malu tahu, gua lu dimaki-maki malu lu. Lah bego lu. Bodoh amat ah, gua punya motor dewek ah. Assalamualaikum. Nya. Nya. Assalamualaikum. Nya. Assalamualaikum. Ada orangnya nggak sini ya? Apa Neng? Nyak di sini. Ini Nya, ada titipan dari emak. Titipan apa Neng? Tahu nih emaknya. Ya Allah, alhamdulillah Nyak lu masih inget sama Nyak di sini ya. Ini lau nasi. Nyak terima kasih banget ini udah dibawain lau ya Neng ya. Itu ngomong-ngomong mata lu pada merah Neng. Iya Nya, sama-sama. Ini Nya emang belum tidur saya. Oh, tidur ge Nyok di rumah gua Nyok. Lu istirahat Nyok. Iya. Mata lu tuh pada merah kesian banget Nyok. Tidur di rumah gua. Na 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 na. Madam mau kemana? Mau main. Ayo Bang Ali yang antarin yuk. Enggak ah, enggak mau. Orang motor butut doang. Biar gen, butut ge. Beli aja di toko bukan di warung. Istirahat kamar gua nih. Mak mau masak ya, mau lanjutin masak dulu ya. Iya, Istirahat Nya. dulu ya. Iya. Udah tidur sana ya. Mak mau lanjutin masak dulu, Neng. Untuk tadi dulu nih. Bagian ge, gue punya motor butut-butut emang di warung, di toko gue belinya. Ah, gua ngantuk ah, udah gue tinggal ah. Ah, ngantuk mau tidur ah. Udah, tidur ah. Tolong, gue tolong. Nya. Nya. Ada apa, Neng? Neng, kenapa, Lis? Itunya ada babi ngepet tuh tadi. Ya Allah, Neng, ilok tengah hari ada babi ngepet, Neng, Lilis. Buset tuh, kalau kena gua gedik babi kurang ajar.